Halo guys, kembali dengan saya Dimas Sekar. Dan kali ini kita main Turbo Prop Simulator lagi. Kasih kelihatan muka dulu. Nah, kan kelihatan bro. Kalau kalian lupa subscribe, jangan lupa subscribe lah. Kalau belum subscribe, saya retak di ginjalmu. Nah, tunggu ya guys. Oke guys. Nah, Turbo Prop Simulator. Sini. Nah, Menang ya. oke. Kita berdua ini ada bikin nih, upload video tuh. Hai. Kita coba. Aku dapat pesan baru guys. Dari kemarin gua upload pesan baru. Ini berapa sih? Aku udah dapat mobil guys. Kalian belum tahu kan? Land Island. Kalau kalian tahu, Wah, mahal banget guys. Tuh aku dapat sesuatu baru guys. Brake auto, landing gear. Situ kemudian turun perlahan-lahan. Kayak pesawat batik kalau kalian pernah 500, kalian kalau pernah 400, naik pesawat batik 500, landingnya 200, mulus sekali. Landingnya harus mulus juga, nggak boleh kalau 300, nah, batik itu paling mendalam. 200, 100, Mulus. 50, 40, 30, Tuh. 20, 10. Mulus guys. Mulus guys, mantap. Jangan lupa like Dimasko. Nah, itu yang ada sapunya di bantal saya guys. Nah, kalau kalian mau komentar silahkan komentar di bawah. Ayo. Di mana? Ini? Tuh, jangan lupa subscribe dia bukan. Wow, dapat mobil. anjang, woi. Udah, kamu udah menang nggak? Halo, tak kandas. Kasih mati ulang tuh. Semati apa? Nah, Pas mati kau. enak guys. Kalau dapat mobil kayak gini enak nih. Kalau tambah dapat lagi videonya. Jangan like dia guys, bikin saja. Nah kita yang Kalian kalau mau tahu kita berdua sahabat. ini mana ya? Ini Nanti nih komentar kalian namanya siapa? Oke, sudah. Komentar namaku. sama dia yang ngasih itu nih. Agak Kapan nih? Aduh, gara-gara temanku ini kelihatan guys. Duh. Oh, karena gila sih ini. Gila betul. Kalian tuh. main butuh backdrop di mana? Semua Tuh, lihat sendiri. Nah. Ada mobil kecil nah. di mana? Seru kalau dapat mobil kayak gini guys. Ya apa? Kasih mati ulang. Semacam apa?
Enggak sih, ini pesawat besar banget. Udah banget lah. Nanti udah cukup. Kok nggak bisa nurun? Syukur aja dari tadi nggak ada yang pilot. Biasanya kalau pesawat terbang itu pasti kalau dibatik ada 100 ini apa ya namanya P1 kalau kalian lihat video. Niat banget sih ini anak. Mobil guys. Itu biasa. Jalan. Nggak bisa. Oke guys, sampai segini dulu. Bisa kita lanjut. Bye. Jangan lupa subscribe.